Angni YouTube members-rangna anga indake uiatenga aro anga kemako bi·enga. Chong·motan da·o viral ong·enggipa video-o katta sel·gijagipa video-ni voice-ni gimin ong·a. Chong·motan anga upload ka·jaoba ka·gitan maina jawani voice ong·siako bi·ana anga voice on·na nangjachim. Iade angni gualani, angko kema ka·pabo. Maina mande ong·e changsaode gualaia. Anga da·ode voice on·jawaha, nama nama voice-kosa on·omangba on·atainok. Ka·sapae na·simango kema bi·atenga. Aro anga on·tisa uiatenga, anga ua voice-ko on·atjachim. Manide ua voice bi·atoba WhatsApp-ode changja ine YT-o unlist dake upload ka·akosa MP3 dake galnake voice-ko tarienongachim. WhatsApp-o angni watate angni indake ine WhatsApp-o angni WhatsApp-o tarie sing·atakon iade watatteljawaha inenba WhatsApp-onikon ra·rike voice-ko tariaijok. Beben anga watatjawachim. Maina anga knachakachim. Indiba badeangjok. Please, kema ka·pabo angni gualanina. Please, angni audience-rang kema ka·pabo angni dakgualanina.